Kaana gaka kaiji na utetheria inya akuru baa, baa inya ntiwa inya bo, ontu inya akuru ibati ntiwa na alabu, muria agethe na inya kobisi yake, no gatutue inya kuwira cio tweta inya kiwe, twamwona inya we kenda umba ututetheria, nontu inya kaana gakaiji kongwa ikakwenda inya gukwitha inya gukaicurikiairwa. Ndiuga nkwire, nkuromba ri, kinya iri ri uromba, ma MCA bara bathangalanirie obisi ya Murea, acokerwe obisi yake kenda aria, ukenda inya batu tuinyilikite, inya tutwitaga tu. Oyo ura ngavana ura mbere ari kuo, kinya nari na obisi yake, na nari na munini oke, na ura umusaidia, kethi, na mwekuru oke ni barianwa obisine u, na alabu na no ibatethacia bo beli. Indi tukuromba riria uromba, Murea baisu inya wacokerwe obisi yake, kenda inya riria nkuromba, riria uromba Murungu aombane, ba inya MCA bagwatane na Murea baisu inya bamucokerie obisi yake, kenda inya omba ututethacia. Oyo ura ngavana baba bangi batethacia.